Так, Мадияр, қалайсыңдар? Мамасы қалайсыңдар? Кәусар, Алдияр, мен. Анжақта Асар бар. Тайны Санта. Я, бүгін біз Тайны Санта ойнаймыз, е? Я бұл игра қаймайы. Получается, мына жерге жаздық аттарын. Данил, папа, Мадияр, Алдияр, Сарвар, Кәусар, мама. Я, Алтау. Мама, это Мадина. Я, мама, это Мадина. Алтауымыз, бәріміз қазір ойнаймыз. Тайна Санта деген ойынды білетін шығарсыздар, ол ойын. Жаңағындай бір-бірімізге атты жасырамыз. Иә, былтыр ойнағанбыз, өткенде ойнадық. Бір-бірімізге атты жасырамыз. Кімге қандай ат түседі, содан кейін сол адамға бір-бірімізге не жасаймыз? Подарок. Подарок жасаймыз. Сыйлық істейміз, иә, сыйлық істейміз. Дұрыс айтады. Иә, міне, мына қыз тоже айтады, иә, сыйлық жасаймыз. Так, енді давай. Жаңа жылда, жаңа жылда, жаңа нұр. Тілейміз біз баршаға, ақ тілектер арнаймыз біз жарсала. Мұнда абсурд не болып отыр, қалай бір-бірімізге береміз деп. Бір-бірімізге айтпаймыз, бәріміз базарға барамыз. И базарға барған кейін бәріміз жан-жаққа тарап кетеміз. Сен бір машинаға отырамыз, пакеттерін тығып қоясың, содан кейін келеміз де тығамыз, кім кімге жасаған көреміз. Давай, алдыр. Так, өздерің оқыңдар. Ей, көзің жап. Жоқ, жапты, жапты ғой. Мә, Кәусар, сен таңдай енді. Камера шапкаға шөйлеп. Да. Аспан. Так, аспандар әлі. Ана жаққа барып ашасыңдар. Так, кім кімге түсетінін көреміз. Мен папа алдым. Мен сен оқи алған жоқсың. Алдым, потом папа оқыды ғой. Иә. Давай, болды. Мадияр, не болды? Оқып отырсың ба? Пальтиками читаешь. Я думаю, что дикий у меня. Біреу алды. Вот последний попался. Так, последний барам болды. Иә. Оп-оп-оп-оп-оп. Қайда кетті? Дөбе, а, мұнда, сәрбәлекімізге. Сәрбәлекімізге алдық, аха, мен оқиым ба, сәрбәлекім түскен. Так, болды, қалғанын енді. Ошо аттарды алдыңдар ғой. Кім екен саған түскен? Саған кім түсті? Айтпаймын. Айтсаңшы енді. Мама саған түсті. Жарайды, оның бәрін келесі жолы көрсетеміз. Давайте. Балалар дайынсыңдар ма? Бүгін ана Тайны Санитаның ойындарының алдында папасы жұмыстан не алып келді? Подарок алып келді. Папасының жұмысынан подарок келді. Соны беруге рұқсат етіңіздер. Мынау Кәусар, Сәрбар саған бірінші. Мәк! Ой, олег жасығандай. Мынау Кәусар саған. Мәк! Мынау Мадияр саған. Мәк! Мынау Алдияр саған. Мәк! Күшті мекен енді? Рахмет саған, дақ деген жатып соң, рахмет саған Алмадиви дейді әні. Бар е? Да. Не бар екен, Кәусар, Сәрі бар. Мә. Мә. Реакция сығыны. Уаа, дейді. Сәрбай, маған беш, маған беш ма? Беш ма? Ааа, тау, дай бол, молодец. Давайте, давай, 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 я с тобой. Так, ага. Что здесь будет киндер? Я думал, что там есть киндер. Что, нету киндера, да? Когда конфетчик сказал? Короче, мама с Новый год как обитал моего престола. Так, рахат ушла. Мама, мини бельмет на красный гимн. Папа, молодец. Мама, мини-бельмет на красный гимн. Ну, акис нас рейду, ну. Тау, дай бог. Мама, бери с мамой, мама, га? А, бери, дай бог.
Так, бүгін міне келдік День Санты, Тайны Санты. Папасын қыз сияқты. Ой, қыз сияқты отырып болды, мен еркектер сияқты отырдым. Так, бастайық ал. Давай. Бүгін мамасы рульда, ал енді. Баста, аха. Кімдік екен? Бәрін адгадай жетуге дайынсыңдар ма? Иә, иә. Көрейік ал. Танелли. Охана, маған ба? Иә. Мәса, кім берді маған? Білмеймін. А, білмейсіңдер ма? Сенші. Я дошина пакет. Так, бәріне беріп ала келсің ба не? Адгадай жетпейміз бе? Бірінші адгадай жетпейміз бе? Иә, бірінші адгадай жетейін, да. Менің ойымша, так, ал не берді маған? Көрейік бірінші. Так, охана, мәм, костюм шалбармен келсең де болады ғой мына тапочканы. Мә, күшті екен, е-майы. Так, неған берген бұны? Мадина. Так, ол емес па не? Так, онда Мадияр сен ба? Все, сдаюсь. Мен. Кәрісар екен ғой, Тайны Санта. Мә, міне. Көрдіңдер ма, қыз баласы қалай папасына ойлап жүреді екен. Мә, күшті екен. Да. Да, у меня, кстати, менде тапочка жоқ, кстати, мен тапочкамды жазда көшіп отқан кезде далада таға жол кетті. Соны Кәрісар ескеріпті, иә. Молодец. Мә, самый лучший подарок. В этом году. Қайсы? Мадияр. Мадиярға ма екен? Мә, көрейік ал. Не берді Мадияр? Так, давай. Мадияр дейді ма? Мадиярға ма? Дұрыс оқыватсың ба сен? А? Сен дұрыс оқыватсың ба? Точно? Мадияр деп жазып ма? Мадияр ма? Қарсай шығар. Жарайды, көрейік ал. Не беріпті? Ну, можно? Нет, ты кем? Сын, я... Тапсы, мамасы. Молодец. Е-мой. Так, мынау кімдікі? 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 Білмеймін. Кәусар дейді. Кәусар дейді, ол хана, көрейік ал. Не берді Кәусарға? Тайны Санта. Носки. Носки? Тура, осындай. Тура сондай ма? Кім екен? Папа? Нет. Дәрген? Нет. Кім енді? Кәмір. Кто еще? Мадияр ма? Я настоящий подарок. Мә, молодец, Ангара. Охана, чесі, ё-май, чеші дей түсімей қалдым, чеші. Так. Все, молодец, құтты болсын. Тайны Сантасы Мадияр екен ғой. Мә. Отгадала? Ну, после пятой попытки, да, отгадала? Так, давай, мамасы. Настоящие часы. Мә, күшті болды. Ё-май. Мадина, Мадияр, я мен бүйтгем ол, алейхо, мадияр. Ой, мадияр, я поменяю.
Мамасы футбол ойнайды. 11 дейді. Ал дерт жоса ошибка. Где ошибка произошла? Неправильно посмотрел, что ли? Или папа жазды он арқылы как? Жазуды көрейік. Э, жоқ. Мадина мама деп тұр ғой. Енді футбольный форма құтылсын мамасы. Ну ты тогда сможешь мадиарға подари тогда. Ана мадиар саған бере салсын носкиді. Ну что? Ол кімдік ол? Концерт носки. А, концерт өзін носки ма? Ладно, поменяет тогда. Мадиарда екі подарка. Бере сал енді мадиарға. Мадиарда екі подарка. Е-мая. Мама осталась без подарки. Капец, енді каждылар бір-бір подарка алып келесіңдер енді бабаға. Алдиар. Алдиар. Е-мая. Алдиарға. Берсін шөз ашады ғой. Жоқ, мен үшін қағаз. Алдиар. Опять не перепутали там ничего? Нормально все? Капец ты! Сам ты! Кого-то без подарка оставил, еще недоволен сидит. Маму, главное, без подарка оставил. Ё-моё, Алья! Роналдо, что ли? Ё-моё, сен де шаты кім сенікін? Это Португалия, что ли? Это Италия. А чё, здесь Роналдо написано? Это Ювентус деген клуб же, Ювентус деген клуб. Вот Ювентус. А зачем здесь у него Италия? А? Хай соқшы. Реус. Ну, если Роналдо, тогда спасибо. Я тоже знаю, это папа. Так, не угадал, не угадал. Не угадай, теперь угадай. Люди, осталось только два человека, то есть сервер. Да, это сервер, ты серверки попал. Сервер магам айтты ғой, алдиярға форма керек деді ғой, жазда ойнайды олар деді. Вот сен футболкаң кішкентай болып қалды ғой, күнде наяр ойнап жүрсіңдер ғой сендер? Жазда шығасыңдар ғой, иә. Сарвар! Охамнан, қайсы Сарварға? Мәссаған! Сарвар, подаркин құты болсын, бірінші подаркин сенің. Насы сайны сонтаға. Кісін бетір ол. Екінші подарка. Қашы? Ек, екінші. Прошылға жүрмеді. А, я, прошылға беріп қойып. Бірақ ол кезде ол түсін бейтін қой кезде, вообще жатқан. Қазір кішкене қойды ойнайды ғой. Да? Мә, күшті өт, мамасы, сені қалайсың, подарка жоқ болқалым. Міне біздің бүгін Тайны Санта деген ойынымыз осымен бітті. Бүгін биыл кішкене күлкілі болды. Ал, дияр, шатас кетін, нечес тұрашы ма? Ертең жасап бере салып подаркасын, е? Е, асамыға барамыз. Молодесілер ал, құтты болсын жаңа жылдарын. Кәусар, ұнады ма саған подарка? Ең күшті подарка, по-моему, Кәусар түкі ойын ба? Да? Айен бай. Да, молодец, молодцы. Ал, давайте, осымен бітті. Көріп тұрыңыздар арнамызды. Алмака арнасын көріп тұрыңыздар. Алдияр дұрсылыққан жоқ. Давай, Алдияр, ал келдіңіз. Міне, Алдияр, подаркіс. Мамасы да бес подаркі қалған жоқ. Короче, Мадиярда екі подаркі. Мамасымен, Алдиярмен. Не алды? Подарка. Ойбай, торт жасайтын набор ал келіп тұр. Молодец, сабы керек нәрсе. Ал, давайте.